Tropu distante sceti. Andavano, andavano, andavano tra i sassi, in mezzo alle spine, sotto il sole e la pioggia. Andavano a piedi, con i carri, andavano con i figli alle prime luci dell'alba, lasciavano le loro case. Andavano da Dure, da Gurgurai, da Melataras, andavano da Dullissorra, da Ariscon, da Sollai, andavano da Gorgole Nero, da Gollei, da Duascor, andavano, andavano. Inoche, in cust'adda cara a sole, tantos seculos a como b'aiat una 'idda. Dure si naraiat. Deviat essere istata una 'idda meta ricca. Sos duresos 'ini pastores e massajos, seminaian tricu, ogliu e farru. Si contat però chi, chin su colare de su tempus, sos duresos 'in diventatos de coro malu e meta imbidiosos. Donzi die in sas familias b'aiat brias e chestiones. Pessate chi 'in arrivatos a su puntu de si negare sa matriche, cosa chi no 'it mai capitata, e in metas domos non bi pesaiat mancu prus su pane. Babbu Mannu 'it meta dispiaghitu de custa 'idda. Tantu chi s'it tremesanne de che la cantzellare dae sa terra. Ma li achian cordotzu sos pitzinneddos, chi no aian gurpa peruna. Su tempus colaiat, ma su coro de sos duresos it sempre tostu e Babbu Mannu it sempre prus anneatu. Dae sos artos chelos abbaitaiat sa 'idda, arreanne de 'idere carchi signale de cambiamentu. Una die s'at pessatu de nche mannare a Dure sa Madonna, estita de petitora, e l'at natu, Ma, vassa a Dure e abbaitate sos duresos. Non bi cheglio crèdere chi siene totu malos. Si nd'imbenites unu de bonu coro, sa 'idda l'apo a sarvare. Sa Madonna partit. Arrivat a Dure unu sero de iverru. E annat a istare a una domedda irbannonata, a s'ater'ala de su rivu de Badoleddu. Dae su barconitu nche 'idiat sa 'idda, intenniat su risu e su prantu de sos pitzinnos, sas boches de sos mannos e su nuscu de su pane lentu. Ma b'aiat fritu in sa domedda. E su cras manzanu sa Madonna si picat su petiocu e bessit a foras. Jumpatu su rivu bussat a sa prima janna. Achite bos sa caritate, bona zente. A mi lu datzes unu pacu de ocu. So morinne 'e su fritu. Essi dereta, petitora! Li risponnet una 'emina arrabbiata e li tancat sa janna in murros. Sa Madonna s'incamminat a intro 'e sa 'idda e tocat a un'àtera domo. Pro amore 'e Sant'Antoni, achite bos sa caritate, datzemilas duas brajas pro m'alluminzare pro m'alluminzare su 'ocu. E chie est cust'uristera? Cale ventu ti nch'at bautu? No amus tempus de perder nois, semus in faina de pane! L'abbochinat una 'emina. E tanno, si sezis cochenne, juchites su rinchesu, e ja non b'est una brajedda pro mene, narat sa Madonna. Ma dae sa domo si pesan boches e incumintzan a si nde ridere e a la picare in giru pro comente bestita. Trista e cancarata dae su fritu, sa Madonna si nche annat chene narrer nudda e sichit a bussare in totu sas domos chin s'isetu de acatare carcunu de bonu coro. Ma dae totue nche la catzan, nanneli paraulas malas. Ite a puntu 'e iscuricare cando s'incamminat pro torrare a sa domedda e mi, chi acurtzu a su rivu 'idet una pinnetta mesu derrutta dae ube essiat unu pacu 'e umu. Chi istat inoche devet esser meta poveru e chie menzus de unu poveru Potet cumprender sa suferèntzia de unu che a isse, pessat sa Madonna. E tocat sa janna. Ispinghe chi sa jannedda est aberta! rispondet una 'oche dae intro. Sa Madonna intrat e bidet una 'emina betza sètida in su 'ochile. Ite cheres? Dimannat sa 'emina. Pro piaghere, bona 'emina, a mi la potites dare una brajedda pro m'alluminzare su 'ocu? In domo mea b'est sa nivera. Mi ah chi juches mala cara! Propriu a mie 'enis a petire chi so sa prus povera 'e Dure. Ma non ti nd'avirgonzas? E nanneli custu, si picat su survaocu e bi l'iscutet a incrastu. Sa Madonna s'imberghet pranghenne e chi su coro prenu 'e dolore. Sa notte, in sa domedda a curtzu 'e Badoleddu, sa Madonna no est risessita a tancare ocru. Ite anneata pro cussu chi l'it capitatu e ca pessaiat ite Babbu Mannu potiat 'achere. A s'arvurinu Sa Madonna partit dae sa 'idda e s'incamminat pro torrare a su chelu. Babbu Mannu dae supra aiat bistu e intesu totu e potites pessare cant'it arrennegatu. Non bos permito de trattare goi male a mama mea. Como custa bo nche l'aco pacare. E cramat a Sant'Elias. Sant'Elias curret derettu chin su carru 'e su 'ocu e Babbu Mannu li cumannat de achirrare a sa terra e de brujare Dure chin totu sos duresos. Sos pitzinnos e sas pitzinnas ebbia si devian sarvare. E innantis chi su sole s'esseret iscampiatu in su monte 'e Lùvula, totu sos puddos de Dure an incumintzatu a cantare. It unu cànticu diversu chi sos mannos non potian intènnere. Su cànticu nch'aiat ischitatu sos pitzinnos e tot'impare an imbucatu a cùrrere. Chi a Carabissi, chi a Goreai. Arrivatos a Pirettu, su cànticu est zelatu. Sos pitzinnos si firman, si 'ortan. Dure no si 'idiat prus. S'umu l'aiat cucutzata. Ma in d'unu in d'unu si pesat unu bentu frittu Su chelu s'annuat e una trischia de abba innetat sas àgheras. In s'adde de Dure, a cara a sole, solu sas chimbe crejas bi son abarratas e son galu inoche a nos ammentare sa parentela antica chi amus chin custu locu. E ancora partono, vanno tra i sassi, in mezzo al fango, sotto il sole e la pioggia, tra il filo spinato, camminano a piedi, con i figli attraversano il mare, vanno, vanno. Scappano dalla guerra, dalla fame. E ancora partono, partono da Aleppo, da Palmira, da Kirkuk. Partono dall'Afghanistan, Dalla Libia, dall'Eritrea. Camminano, camminano, inseguono un sogno.